Kan caan cu kan thawk cang ko hna lai i i tuni kai a ra khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei timi kha tunai an chimh cia bantuk khan nolh ṭhan ve ka duh. Keimah ka min cu Hlimtu a si i Mangbawinu ti zong auh khawh ka si i kai WPC advisor pakhat ka si. I tuni hi caan tlaitu dingmi hi keimah ka si i i tuni kan caan hmanning pawl tlawmpal ka van rel ta la mu. I a hram thoknak ah a zeizong vialte hi Laimi Chinmi kan si bantukin Pathian a zummi kan si ve bantukin kan caan vialte hi Bawipa sinah kan ap ta hmasa lai i kan caan vialte kan program vialte Pathian sinah kan kap piaktu ding hi ZBCE Senior Pastor Reverend Dr. Peter Darkham Thangngan a si te lai. Mah khawh dih hnu ahcun introduction of the course ti si lai i tuni kan tuah hnawh chan bik hi zeidah si timi kha Laiholh tein tlawmpal ka van chim lai i i Laiholh hna a thei lomi hna Kawl holh hna a thei lomi hna an um sual tikah a kan zoh te tikah tiin Mirang holh zong in tlawmpal te ka van chim ka van chim chap te lai. Mah dih hnu ah Kawl holh in mah introduction thiamthiam kha course introduction tu kan tuah hnawh chan mi kha Kawl holh in a kan chimpiaktu ding hi kan nau nute kan sawm i um i amah cung zong a lunglawmnak tampi um lungtho tein a kan cohlang caah i a min hi Nui San Thue ti si lai i amah nih khan vei Kawl holh tein introduction a kan tuahpiaknak caan si te lai. Mah khawh hnu cun mah khawh ahcun welcoming speech tawite kan nei te lai i mah welcoming speech chimtu dingah khan WPC chairman Pu Ang Cung nih a van chimh te lai. Mah khawh cun short speech le kan kal colh lai i mai short speech a kan chimpiaktu ding hi i CBC USA i General Secretary Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin a si te lai. Anmah hi tuni kan chief guest a si i tuni a kan telpi caah lunglawmnak tampi zong kan nei. Ma cun mah khawh khan mah short speech a dih bak in khan honey khuaitu zu sin in tuni nan paih dingmi vialte nan lungthawhnak ding le hlipphlau nonak dingah hot takmi thla kan ngaihnak caan si te lai. Mah ruangah cun tu kan thok cang lai i an kan thok hlan ah a zeizong vialte Pathian sinah a kan ap piaktu dingah Reverend Dr. Peter Darkham Thangngan kan sawmnak caan si ta lai. Thlacam usih. မြင့်မြတ်သန့်ရှင်းစုံလင်တော်မူထသောထာဝရမြတ်စွာသောအဖဖရာကိုရရှင်ဖရာဒီနေ့စာထမအကျင့်မြောက် World Pike Champion မှာကိုရရှင်ဖရာယခုကဲ့သို့လူငယ်များတာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်များရောက်ရှိလျက်အစပြုကြရသောအခွင့်ပေးတော်မူသောအကြောင်းကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါ၏ကိုရရှင်ဖရာဒီကနေ့ World Pike Champion အဖွဲ့အစည်းမှဒုက္ခအတိရောက်လျက်ရှိနေကြသောချင်းပြည်နယ်ပလဲဝမြောက်နယ်မြို့နယ်မှာရှိကြသောညီအကိုမောင်နှမများအတွက်ရန်ပုံငွေကိုရည်စူးလျက်ကိုရရှင်ဖျားစီစဉ်ကြခြင်းဖြစ်ပါ၏ဒီကနေ့ဒီနေရာမှာချင်းမျိုးသားများ၏ယဉ်ကျေးမှုတစ်ခုဖြစ်သောဒီအားကစားနပန်းလုံးပွဲကိုလည်းကိုရရှင်ဖျားစတင်သည့်အခါမှာကိုရောကိုဖိတ်ခေါ်ပါ၏ယခုလိုမိမိတို့ရဲ့ခွန်အားအပြည့်အဝဖြင့်ပါဝင်ရှင်ပြန်သွားကြရမည်ချင်းလူငယ်များကိုလည်းကောင်းချီးပေးတော်မူပါခွန်အားအသစ်ပေးတော်မူပါတယောက်စီတိုင်းကအောင်မြင်မှုကိုရှိမှထားလျက်အစွမ်းကုန်ပါဝင်ရှင်ပြန်သွားကြမှာဖြစ်သောကြောင့်တယောက်စီတိုင်းကိုမဆတော်မူပါထိခိုက်ခြင်းပွန်းပက်ခြင်းကျိုးပက်ခြင်းမရှိရလေအောင်ကိုရရှင်ဖျားတယောက်စီတိုင်းကိုကာကွယ်ပေးတော်မူပါအာကစားစိတ်ဓာတ်အပြည့်အဝဖြင့်ပါဝင်ရှင်ပြန်နိုင်ကြဖို့ရန်အတွက်လည်းတယောက်စီတိုင်းကိုမဆတော်မူပါဒီကနေ့ချင်းလူငယ်များခွန်အားအပြည့်အဝဖြင့်ဤနှစ်ပန်းလုံးပွဲကိုပါဝင်ရှင်ပြန်သွားကြသည့်အခါမှာတယောက်စီတိုင်းကဤခွန်အားဟာမိမိတို့အားဖြင့် ရရှိသောခွန်အားမဟုတ်ဘဲ ဘုရားရှင်မဆသောခွန်အားဖြစ်ကြောင်း တယောက်စီတိုင်းနားလည်သဘောပေါက်ကြဖို့ရန်အတွက် မိမိတို့ရှိသမျှသောခွန်အားသည် ဘုရားရှင်ဘုန်းတော်ထင်ရှားစေနိုင်ဖို့ရန်အတွက် တယောက်စီတိုင်းရဲ့စိတ်နှလုံး၌ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားစကားပြောတော်မူပါ။ တယောက်စီတိုင်းရဲ့ကိုယ်ခန္ဓာခွန်အားရှိသမျှကို အဖဘုရားရှင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ကျယ်ပြန့်လျက် ဘုန်းတော်ထင်ရှားစေနိုင်ဖို့ရန် တယောက်စီတိုင်းကိုကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ အဖဘုရား ဒီကနေ့နေရာအသီးသီးမှ pay per view ဖြင့်လက်မှတ်ဝယ်လျက် ကိုရောရှင်ဘုရားပါဝင်ပြီးကြည့်ရှုကြရမယ်ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်စီတိုင်းရဲ့ပါဝင်မှုကိုလည်းကောင်းကြီးပေးတော်မူပါ။ ဒီကနေ့ချင်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်းမှာဒုက္ခရောက်လျက်ရှိနေကြသောစစ်ဘေးရှောင်ညီအကိုမောင်နှမများကိုလည်းကူညီနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုရောရှင်ဘုရားဤရန်ပုံငွေကိုအဓိကထားလျက်စီစဉ်ကြသောအစီအစဉ်ဖြစ်သောကြောင့် ကိုရောရှင်ဘုရားရရှိသမျှသောအလှငွေ ရရှိသမျှသောထဲဝင်ဝင်များ ရရှိသမျှသော pay per view ဖြင့်တော်၎င်း ဒီနေရာမှာတော်၎င်းလက်ဆန်းလျက်ရှိကြသောတယောက်စီတိုင်းရဲ့ပါဝင်မှုကိုလည်းကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ ဒုက္ခရောက်လျက်ရှိနေကြသောညီကိုမောင်နှမများအတွက်အကျိုးဖြစ်စေဖို့ရန်အတွက်လည်းကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ စစ်ဘေးရှောင်ညီကိုမောင်နှမများတက်တာချောင်းချီရောက်ရှိနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကူညီမှုရရှိနိုင်ကြဖို့ရန်အတွက်သူတို့ရဲ့အခက်အခဲများမှလွတ်မြောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်အုတ်တစ်ချက်သေးတစ်ပွင့်ပမာကူညီစောင့်ရှောက်နိုင်သောမဆနိုင်သောရန်ပုံငွေဖြစ်စေတော်မူပါ။ ဒီကနေ့ဒီနေရာမှာ World Fight Champion ရဲ့အစီအစဉ်တစ်ခုလုံးကိုဘုရားရှင်လက်တော်၌အနံပါ၏။ ဘုန်းတော်ထင်ရှားစွာဖြစ်စေတော်မူမယ့်အကြောင်းကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်အပေါင်းကိုချီးမွမ်းလျက်ခရစ်တော်ဘုရားရှင်နာမတော်မြတ်အပြင်ဆုတောင်း၍ဆက်ကပ်အနံကြပါသည်အဖဘုရားသခင်အာမင်။ Thla kan campiaktu Reverend Dr. Peter Darkham Thangngan cungah lunglawmnak tampi kan nei. I atu cu Introduction of the Course kha tlawmpal ka van chim ta lai in Lai holh in tlawmpal ka van chim ta la. I Facebook te hna zongah kan thanh tawn bantuk khan i tuni zong tampi kan chim cang i tuni kan tuah kan tuah hnawh chan bik hi a zeihmanh si lo ve ah Paletwa i kan miphun hawi a simi Chin kan miphun hawi a simi matluk harsatnak an tong i ral nih het ti an dawi hna i an umnak khanghpiak hna i matluk harsatnak a tong i umnak zong an nei lo ei ding cu chim hlah umnak hmanh nei lo in khuakip ah ramkip ah an vak i harsatnak a tongmi pawl hi zeitindah kan bawmh khawh hnga tiah kan naule nih nan ruah i WPC zong nih a ṭha tuk nan ruahnak hi i World Fight Championship hi kan tuah lonak zong a sau van tuah usalaw online te ta len hin pay per view ta len hin mah fundraising hi kan tuah piak hna tlawmpal an ṭhahnem hna hnga maw ti ruahnak a chuak caah mah hi kan tuahnak hi si. Mah ruangah cun tuni kan chim tawn bantuk khan i ve ah pay per view zong hi kan rak zuar lai. Pay per view an zuar tik zong ah hin miphun hawi bawmhnak ding ca kan tuahmi si tikah tampi zong kha rak kan cawk piak ko u. Tu i an hauhmi zah thengmang kha a hau lo nan duh si a tam deuh zong kha hlut khawh a si. A lenglei a kan zoh pek zoh lo pek nan cawk pek cawk lo pek ah khan tangka hlut nan duh si ah khan cun zeitik poah ah hlut khawh zong an si. Anmah bawmhnak bikin kan tuahmi kha si ko tiah ka van chim duh i kan naule pawl zong hi tuni aa pai dingmi pawl hi miphun dawtnak lungthin nan nei i tuni ah hin volunteer bakin khuadang ve state dang in a rami tan ham nan um Indiana zong tampi nan um i mah nan ruahnak tete hi kan hmuh tik hin kei cu ka ruah lengmang han ka mitthli zong he hai miphun dawtnak timi cu makha si ko a dang a hlei khi si lem lo ma ruangah cun tui nan lungput hi Bawipa nih in theihpi hna seh Bawipa nih thluachuah pe hna seh law hmai lei ah miphun miphun nih bochanmi miphun caah rian a ṭuan khomi, nanmah bantukin mino tete a simi a hruai khomi lam ding ah a hruai khomi, nanmah bantukin ṭhawnnak caknak lawng a duh ruangah sualnak a pial sual lomi nan naule lam hmuhsaktu si zungzal u, lam hmuhsaktu ṭha si zungzal u timi kha kan thlacamnak si i hmailei zongah nan ruahnak le nan tuahsernak vialte hi Bawipa nih thlaw an chuah hrimhrim hna la timi kha ka van chim ta duhmi si. I tunai kan chim cang bantuk khan Mirang holh zong kha tlawmpal kan van telh lai. Midang nih YouTube tan ha van chiah tikah an hmuh sual tikah zeidan tuah Palewa le lila zong nih khan Lai holh van si tikah van theih sual nang ha lo ding khan an ve ah Mirang holh zong tlawmpal ka van chim lai i cun ka nau nu nih khan Kawl holh tlawmpal te van chim than te lai. Today the sixth time World Page Championship tournament is held solely to raise fund for the people who are, for the civilians who are displaced due to civil war, which is happening in Palawa Township in Chin State, Burma. So I would not say a lot. Every wrestler here today, they are here voluntarily. And WPC themselves, who held the organization, are mostly doing everything voluntarily. So we appreciate that. And this is to acknowledge you, our people in Palawa Township, that we are with you. We are one in Chin. Your hardship is our hardship. Your happiness is our happiness. So we will always remember you in our hearts and in our prayers. Thank you. I atu cu kan naunu Nui San Thuai nih Kawl holh in tlawmpal te van chimhnak caan si ta lai. Lunglawmhnak don ta hna usih. မင်္ဂလာပါမိဘပြည်သူများရှင်။6ကြိမ်မြောက် World Fight Championship Tournament ကနေအားလုံးကြိုဆိုပါရှင်။ဒီနေ့ပြုလုပ်တဲ့ပွဲရဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်ကတော့မြန်မာနိုင်ငံပလက်ဝမြို့မှာဖြစ်ပွားနေတဲ့ပြည်တွင်းစစ်ပွဲကြောင့်အိုးအိမ်ဆွန့်ခွာထွက်ပြေးရတဲ့ဒုက္ခသည်များအတွက်ရန်ပုံငွေရှာခြင်းဖြစ်ပါရှင်။ဒီနေ့ကစားတဲ့နပန်းသမားများနဲ့ WPC များအားလုံးဟာစေနာဝန်ထမ်းများဖြစ်ကြပါရှင်။ပလက်ဝမြို့မှာရှိတဲ့ချင်းညီကိုမောင်နှမများကိုကျွန်တော်ကျမမမေ့ပဲအမြဲတမ်းတတိယဆုတောင်းပေးနေပါရှင်။ Oh, mati sia cun kan man san kan lakmi cu um ti lai lo i tu i kan au dingmi hi welcoming speech tawite chim ding in WPC chairman Pu Ang Cung kan sawm lai i mah khawh cun short speech a kan chimpiak tu dingah CBC USA GS Reverend Dr. Thla Or Boi Shin kha kan sawm colh lai i amah dih bak in khan kan naunu Hani Khoitu Zu nih khan thlasaknak in a rak peh te la. Ka lawm. Atu bantukin WPC a vuiruknak paih tuah kho dingin le hi ban hi ka hmun le caan ah a rak chuak khomi nan zapi cungah ka lawm i Pathian zong a min ka thangṭhat. Atu bantukin biachim biatawi chimnak caan ka hmuhmi zong hin nan zapi cungah ka lawm ti kha vun chim hmasa ka duh. WPC a vuiruk tiang a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian si. Kan hnulei kan hmailei a kan dirkamhtu kan miphun hawi Chin miphun kan si. Atu bantukin nihin ni caan zongah kan fa kan nau hna nih kan miphun harmi hna bawmhnak dingah lungthin thazaang ruahnak nan hun chuahmi hi hmailei ah kan miphun ṭhanchonak le kan Lai paih a ṭhanchonak a si hrimhrim lai tiah zong WPC min in zumhnak kan ngei kan i lawm tuk hringhran. Kei tu hrawng kha bia kan vun chim pah lamang caah tawi khawh chung ka chim lai i nihin ah kan i paihnak ah dawh tein nan i pai lai kan fa kan nau le lawngte a phungmin tein dollar thongkhat le champion belt middleweight ah pakhat champion nan si lai dollar thongkhat le belt a si lai heavyweight zongah dollar thongkhat le belt a si lai timi te kha thawng vun thanh si ka duh. Cun nihin kan i paihnak a hramthawk a dongh in a lai in a dongh tiang ah hohmanh ṭin lo tein hmunkhat ah zanriah kan dum ṭi hna lai cuticun hmunkhat ah kan i ngawl ṭi te hna lai ti kha vun chim chih ka duh. Cun paper view i rak ṭhumi ramchung ramleng u le nau vialte than in kan pekmi cung kan i lawm tuk hringhran vun nolh ṭhan kan duh. nan ṭhut hmun ten kan miphun caah nan umnak cio in kan miphun caah nan kut nan samhmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran ti kha vun nolh ṭhan kan duh. Mah vial cu ka chim khawhmi seh law tampi ka lawm. Nan dihlak cungah kaa lawm ka chim sa ka duh. Tuchun thil nan tuahmi ka zoh tikah hin kan Lai phungthluk ah thluachuah van i za he timi khi ka lung a chuak bak ko. Laimi cu kanmah ca nakin midang caah thluachuah van ni sawm in a nungmi kan si. Nichun ah hin ka nau le hna kan hmuh hna tikah hin hmailei Chin miphun a va kal hnga ding ka tiah khin a tampi ruahchannak ka nei. Cucaah hi bantuk tein a voiruknak World Paih Champion tuah khawh dingah ṭuanvo latu vialte si hna seh. Miphun dawtnak ruangah a ral vialte si hna seh. An dihlak cungah upatnak, hmaizahnak kan pek hna i hi bantuk thil ṭha hi tuah har tuk ko na tein miphun le ram ca si caah khan teima chin ko selaw hmailei tu hi fong chin ko si ti kha chim ka duh i ṭuanvo latu si hna seh hi kai rai vialte si hna seh nan dihlak cungah kaa lawm ti chim ka duh. CBCUSA Khrihfabu 112 kan um. Member in 32,000 kan um i kan hnu thla khan ting hnih kan kuat hna. I kanmah cu khika i a ṭuanmi khi kan theih kan hngalh dih hna caah kan si. Agency an tam tuk i rianṭuan ze thiam hrim hau. Agency an tam tuk caah khan anmah mah kha an do ciammam i July thla ni ni ah Chin cozah nih au hna i an dihlak kha bia a tiamh hna. Sihmanhsehlaw kanmah CBCSA cu Palewa PBA timi Palewa Baptist Association he chan saupi rian a rak ṭuan cang ciami le Palewa ram zong ah hin kum kha dah dollar tlawm bik 60,000 lengmang in rian a ṭuan bik a si caah khan PBA tu hin kan ṭuan ṭi timi zong kha chim ka duh caah tuchun ah hin CBCUSA min zong in nan sinah lawmnak chim ka duh fawn. Zeicahtiah cun kan dihlak in kan ṭuan lawngah Chin miphun a him lai. Kan dihlak in kut kan si lawngah kan ram a him lai. Atu an nang maw kei maw ti caan si ti lo. Atu zong America ram ah hin chim ka duhmi cu America ram ah Laimi vialte a huapmi bu um bal lo. Biaknak lei a tam tuk. Sihmanhsehlaw biaknak lei zong nih Laimi vialte a huapmi bu um lo. Cucaah Chin American Society um kho hnga maw tiah atu hi kan dam liopi si i Salai Aung Dun Matu pa nih kan hruai tu hi. Cun Dr. Thong Thong Lian nih kan hruai, Dr. Hevla nih kan hruai i America ram ah Chin American Society um khawhnak ding caah atu he tiah ṭan kan lak lio i mah kan lak khawh si ahcun Laimi vialte cozah sinah zeitindah kan kan hlan lai timi teng kha ṭuanvo kan timh. A ruang hi tluk Palawa hanan tong i Laitlang hanan kan tong i vawlei cung nih kan theihpi kho lo. Vawlei cung ah hin ka sining vialte a kan thampiak tu an um lo. Mah caah cun Chin American um lo ah hin America ram chungah Laitlang cangmi vialte khi America mipi nih a langhter khawh lai ti kha ruahchan a um caah Chin American Society um khawh ding caah atu he tiah kan i zuam bantukin Chin vialte Tedim, Falam, Matupi, Kanpetlet ahohmanh i ral caan, i do caan a si ti lo. Lungrual tein Chin caah, Chin miphun caah ṭuan caan a za cang tiah ruah a si caah May thla ni 23 2010 ah Chin National Organization CNO ti kha vawleicung phuah a si. Vawleicung Australia in, Europe in, Canada in, America in, Kawlram in, India in vialte. vialte na tel i upa minung 58 Zoom in meeting tuah tuah ciammam i cuticun Chin vialte hi mah tluk khuazing Pathian nih ram ṭha kan pek na tein unity kan nei lo nation building kan nei lo nang maw kei maw tein kan um caah hin kan thazaang vialte aa ṭhek dih aa cheu dih. Cheunak nih mi te bal lai lo. Ṭhanchonak nih ni man ah ram sa kho lo caah khan Laimi vialte Chin vialte hmunkhat te um hau ko cang tiah ruah ruangah khan Chin National Organization kha dir si. Atu ah keimah hi president ka si. Dr. Sasa khi vice president si ti kha hika hmun ah chim ta ka duh i donghnak chim ka duhmi cu ka dawtmi Chin miphun hna, ni chun ah hin ka duah ding ka duh ngaimi cu Palewa ram cu minung tingkhat le hleng ah an um. Cu tingkhat hleng ah chungah khin Zakhan khua hi khuakul um. Khuakul. Khuakul ummi atu ah kan ngaihchia ngaimi cu 2020 2021 sianginn um ti ai lo. Zei ruangah sianginn sa kha an um ti lo. Saza khua zahnih le hleiriat ah sa vialte an ṭuan ti lo, an kal dih cang. Cu tikah cu atu ah Sami khua le Tanthong khua lawng ah hin tanghra sianginn um lai timi kha Palewa vialte ca tanghra sianginn hi pahnih lawng ah tukhin on salai ti zong kha nan theo ka duh ngai. Atu ah hin Palewa minung 5200 an um. Palewa i bawlan chuih vialte kha refugee camp ah cang dih. A tam bik a sinah ve phan. Hika hruaitu hna zong kha ka kuat hna i Scott ahcun ve ah phopeng ka tuk hong hamo tiah ka ti hna. Zeiruangah nan tuah hnawhchanmi bawmhnak ding caah khan zeitluk in dah hanan ton timi kha zeidang vialte kha an ka kuat dih ko, an kuat dih ko. I atu zong ah Salai Isaac Khen le Dr. Sasa kan fial hna i CNO min in zeizah dah ka tuah khawh lai timi zong kha tuah survey kan tuah te hna si i cuticun a tampi propose project kan tuah cang kan tuah cang natein atu nan dilah thite ka duhmi cu mah NCO timi hmah pungting kha rengkun ah tuah hau lai caah atu hi an kan tuah piak lo i tua Naypyidaw ah an kal lo i a rauh hlan ahcun hmah pungting kan i te lai i chimphun vialte kha cu CNO timi ahcun lungrual tein hmailei kal si timi timhnak nei caah khan first step tuah ding cu Palewa bom ding si. Hi Palewa a cangmi thil hi khumi piahtana si lo. Khumi problem si lo. Chin problem si. Ngong ṭhan lai. Khumi kan hna nih hi tluk an tuarmi hi anmah ruang si lo. Chin ruang ah si. Cucaah cun hika hmun ah chim ka duhmi cu kan unau e zong ralring te an um ko i tua hmanthlak zong piak kan duhmi hna piak kan duhmi hna cu hi Palo ram zong ah hin tua CNF a chiu tein kal cang ko. Kan i chawn lengmang ko. Cucaah CNF zong tu phasan herh. Zeiruangah e he bia na chawnh ko he na chawnh atu kota yong tampi nan so cang nan so cang sihmanhsehlaw hika chim ka duhmi cu khua khua le khua khat khua ka ma chok kho si lo mah te cu he hana ka tong nak cu si khua kul le khua khat khua ka ma chon pen hna lo ralkap nih aku akul di hna an umnak bak ah e ding pek hau dino pek an hau khua kul khua khat khua kul le khua nga hi cozah hnatlaknak lawng ah khuatlawn khawh a si. Mah tluk cun an har caah atu ah vawleicung umi Chin miphun nih he tiah bawmh a si ko na tein a tampi har ko ti chim ka duh. A ruang a ruang bawmhnak popo zong kha an sin phan kho lo. An sin phannak caah atu ah kama mission director Thla Tin Thang tu kan thlah. Palewa kale bak su hi. A chang tu sa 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 thang nih zulh. Tuan ni thum ni kha matupiam a phan cang. Cawn nga ni kha simi an phan cang. Simi in Palewa titan kal te le kan hngal ti lo. Zeiruangah Palewa ram vialte khua kul khua khat khuaka hmanh chuak kho salo caah mah hna caah khan thlacam hau ko chim ka duh i cun khuakul khuanga hi ralkap thokhan sa laklawng ah lo an kal kho khuan tlong kho mah caah cun saram hrem bantukin khua 40 le khua sarih hi saram hrem bantukin atu hi an hrem hna lio caah khan hi Chin miphun nih kan tonmi buainak hi buainak a simi hi Chin miphun unity chuahter ham seh. Chin miphun remnak chuahter ham seh. Nang maw kei maw ti lo tein Chin caah kan dihlak in thinlung ruahnak kan neih ko si ahcun Bawipa nih thlua kan chuah lai. Ni chun ah hin upa lo tlak Zanghlei cuaimi nan dihlak ka zoh hna tikah hin hmailei kan Chin miphun ka zoh tikah khin kan hna ngam cang. Zeiruangah miphun le peng le tlang ah nan um ti lo. Chin te ban in kal cang. Chin timi kan kal hnu lo nga hin Chin miphun thaza ṭhawng lai. Kawlram pumpuluk ah tu ah ka chim tawn bantukin Laimi hi fimnak tampi kan nei. Thiamnak kan nei. Sihmanhsehlaw camipuai kan sung lengmang mi cu thongkha cu ka son kum hnih in atu tiang ah camipuai ka non khawh lomi cu unity si. Unity si. Unity si. Ca tu ah ka te pawl nih Tonzang le Cikha he tiah an do ve hna. Zoro tapung nih he tiah tu he ka te sorry Zoro tapung nih Tedim le Tonzang ah he tiah hanam pek ve hna. Ral pahnih tu kan um. Chaklei ah Kate Mete tapung. Thlanglei ah Banhla an um ve. Cucaah ka dawtmi miphun hawi hna, hi thil nan tuahnak nih hin anmah ca a hernak lawng pek si loin Chin miphun vialte a kan funtontu si hram seh ti zong hi ka saduhthah a si. Chin miphun nih kan neihmi nunphung vialte lakah hi pa hi aa tel ve. Pa hi rak thi dengmang natein 2002 ah 3 ah India phan kam he kan thawh i Hakha kan tuahter hna. Mah hnu cun pa hi a nung ṭhan timi hi a fiangmi si cang. Mah lio ah cun kan rak tlawm tuk i 2003 ah kan thawh kan thaw hna i Hakha paih kan tuah piak hna i kanmah Hakha nih kanmah India nih kan tuah piak cangka in hmaikum ah ve nih Singapore nih an tuah piak ṭhan hna. Hmaikum ah Australia an tuah piak hna i tu tiang hi an nung thai i hi zong hi Chin miphun dolo ahcun pai khawh si lo. Chin miphun si lo ahcun pai an nung kho lai lo. Miphun timi cu sining kan nunter si ko. Pai a nun lawng ah kan ṭhangcho lai. Kan lam nun kan ṭhangcho lai. Chin cozah cu santlai lo ti selaw kan tlaih kan ti ko lo natein ruahnak kan pek men tu tiang pakhat hmanh an ṭuan kho lo. A ruang Judah mi hna vawlei cungah mah ti kha an um pengmi khi Judah mi an ka check khi aa seng tlaih. Judah mi thinlung ah khin pai um dih cang. Thadam ka um dih cang. Zeizong vialte khi um dih cang caah khan Judah mi an nunphung ah khin cawn lai zong ne salam ne ti vialte khi an thi hnawh dih cang caah khan Lai vialte nih hin pai kan thri ah kan thluak ah lam kan thri kan thluak ah kan nunphung vialte khi kan thri ah khi um ve na ding ah hin nangmah theng te hi Chin miphun nih an herh lio caan sa caah tutan thil nan tuahmi nih hin Bawipa nih an pekmi hna nan phrang sinakin miphun cuaisawngtu dingah Pathian nih thluachuah an pek hna caah hi thluachuah hi thlel lo tein miphun himnak caah miphun ṭhanchonak caah Khuazing Pathian tu nih nan dihlak thluachuah bawmal in pek ko hna seh. Ka lawm.